Gani kuruga saa 12 nzino obwire bugenda kusweka. Ngenda kubibaza polisi, ngenda Obwire kubareportinga. bwo Ngenda Ngono izire kubareportinga. izire izire. Izire. Reka Mumpe sente, mumpe sente. Nyekinkwenda, Izire. nkwenda sente. Ndeme kubibaza. Bosi. Kizibu ki? Nkwenda sente. Basajja bao bandindisano. Sente zinga? Sente zinga? Kwenda milionezi. Milioni. Okiraba kitalekyo ngenda kubibaza polisi. Niwe yatugoye. Nkabaho ngenda kubibaza polisi mutampaire sente. Okay. Okay. Tekana. Tikwetaaga kutoka. Okwenda sente okwenda kuza polisi. Nkwenda sente ntabibaza. Sente zingaha? Nkwenda milionezi. Ninya yabairo. Togenda kuragira sente kuhereza because you don't know who I am. Ah ah. Mumunyole. Ah Mbaire ntateekaine. Mazima bali kwija kundoraho. Mbaire nyina kuleka byona nyeje nkurola siimwe. Kikaba kibi muno, kikaba kibi muno muno muno. Dana kaba munywani wange mali. Oya nukwo bikaba kandi turakora ki? Kibi muno muno. Munyoro akieta kikangabwa. Mazima. Tinkateekaine. Nati nkuba ndi ha mirimo yange. Munywani wange nkura naisana nkaruhu. Olina siimwe. Kama. Kwa kwijja kuba ningenda bwangu nentuutere nyingi lundi olaba noleeta obutebe aheeru hano. Kale kandi totetukana. Bizibu byonka tinkamanyi n'okumanyira timanyi nekingi akora Mukama wenka niwe kunyamba. Oh, asiimwe olina guma. Nanyo tinkamanyire of course niko twakarubataga nyongera kwijuka ntwijja buli kaire koona tuli hanu tuli nka. Kasasa kaba kibi muno. So bigenda bitano. Timanyire. Tinkamanyi n'omunju nkamanyi tuli mu bantu babiri basatu twikalamu abaitu ati zino ndi mukuba munyenkana. Ebyo bityo we timanyire ndakora nti. Oh. Dana akaba munywani wange muno. Anti nukumwarubataga. Asiimwe ensi ejwiremu ebizibu bingi. Baita abatemu abo. Baina kukwatibwa. Baina kukwatibwa. Tinja kuchuleera asiimwe mpaka batemu abo bakwatibwe. Mukama aliyo nuwala abasasura. Anturakorake. Fiu omwana walinka. Ngenze gasomero. It's too bad. Anyway, asiimwe otafaayo kakusanga oba olina obuzibu bwona nyonkyaro. Kale. Ongambire kyokuba noyetaaga kijja kukonyera omulingo gwona ogunkusoboka. Ninywe bange neri nka famire yange. Olina kuguma olire. You have to be a strong woman. Ah. Sente ezo zikuyambe. Kandi webale Mukama akuhe omugisa nambere aihire oihire akugongereho. Asiimwe obujunanizibwa buli bwange. Ndikakurra nga oli kurungi. Baitu ogume. Be strong, be strong. Nanyongeza okuguma tinkamanyire nanyoko. Kubaga aho nijukira nkwenda kumutirira esimu kandi ataba. Oba nsazire magezi ki kurora nyakangi obwomeezi bw'omwene waitu ono nakyo kikundi obwongo kamaze muterera esimu rundi turole Mukama kogaba muna amagezi mu bantu. Why can't you also let me get how to do it? Okay. Hello. Yes, brother. Iwe olota hati. Ndi kulungi mwene waitu. Ompunirize kunterera. Mbaire nkwinira amakuru amarungi. Mahure kyago kandi. Nkaho okaba noyetaga itaka likoto kuteekayo faamu y'ente. Yes, nkutungira halo kutunda itaka. Nditungira liriri. Webale mwene waitu. Ati ndalirora ditakalira mwize. Ngira nyina kubanza kulirora. Eitaka eryo lirikane nankumba just hano tano kyaruga bwiki hano. Teyali araira muno. Nkulinzire. Bambi brother, I'm waiting for you. Bambi. Otalifuero itaka lino. Okay, kale mwene waitu. Katuje tuitirane. Mwene waitu ina mahula marungirungi agakungambira. So asiimwe nzo ogume osabe muno. Wekambe kusaba bako butaka byamire osabe manyire abantu nkabe omuntu oba nomugonza muno akulya mutima osanga mutandika kumuroota. Kandi omuntu omumezi kimaita semere kuba nakoragana n'abantu abafu. Osabe muno kandi oyigendeze omanyire hata abantu barohikiro mbizibu nkebyo bagonza kutekinga advantage bakwenda baije bakutahiye mu bino biki bamugumu obe mukaza kurura maiso ebyo maiso byawo birungi asiimwe. Mazima. Oyekambe orolera omwana wawe. Ajja kusoma talineyo bwenka yakabanza kuhika omuli kino asinga. Mukama abaija kunsinguza. Kimanyire kyamaani baitu naye gwe wamaani. Kale tujja kuba ntuwulirizangana. Kale bambi. Tujja kuba ntuwulirizangana. Baitu hali abamuwa. Aba bya Ruhanga. Bya Ruhanga. Mwene wabigirwa. Iwe kuna abantu bombekere. Hari omusajja omunyabwine aruga kusaidiza. Naye kumbika. Okay. Abantu akacuka bakajumbire. Munywani wange kanimuhakana kumbikako. Baitu ati ojja kufoka town. Aho muhaho. Mwa bya Ruhanga naye yombekereyo. Bya Ruhanga. Omwene wabo bana babigirwa. Ego nhogo. Wa, abantu bombekere kuno. No. Hari omusajja ono onyaruzire naruga saidiza. Akombeka yuko. Abantu kabombekere. Bombekere muno. Ari mutakana ngambire ira akachoka kano kaba karumu engo. Kandi ate zikyazoka bantu bona bombekere. Hati nyoka ngende. Kale nja kuja nikukebera. Take good care of yourself. Oteka music n'owuliriza muleka kwikara mu kaculero nayo. Owulira? Kale. Okay, bye bye. Bye. Mugonzi wabawe Mugisa niwakuteera. Mugisa sikakwata. Honey. Niwe. Alota. Ndi kurungi. Ndi kurungi. Iwe olota. Ndaho mpora mpora. Onganyire bambi, I'm sorry. Ekandi kiki sweetheart. Tikiri kyamaani muno baitu nkusaba onganyire kuba tinja kusobola kwija hairwaro obwire buno kokumbairege nkuraganize. Nyina kwitira na mwene waitu hali ebyeitaka hariho ebyeitaka ebyabaire nangambire kandi nyina kubanza mpikeyo murole aho naawe. Honey, otagendayo. Nyonkura ntakuhura kurungi hali ekyo. Omanye omwene wanyu ogwo tinkumwikirizamu. Hakiri ngambira nambere ogenda kumwitirana. Okay, thank you. Mary, habaki otakwenda agendeyo. Tokutekereza ebintu ebyo bitwala haraira muno nawe mwene waabo. Nkuhura ekintu omutima omwo nikingamba omwene waabo ogwo aine ekintu kibi kyakona kumukora. Tokiro. Tamugondeza kuba kurungi. Nkola enta Ruhanga wange. Kantera afande Emon. Afande, mbayine kinkonda kugamba. Hali Mugisa. Takalikuta. Bakula up to mpaka kuli. Kuli. Hati silimuko naifana nkuoleke nkwenda kuolekya kuli. Kuli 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 kuli. Iyo silimuko ifana nkuoleke. Opo kujui. Ojja kulebera hali. Ijja iwe ojja kuleba kuli. Nkwendo lebe mpaka alegena kange ati bwokuba tagira notoka temba hali. Ekisaka Okuza kulebe kiri kuli. Kati ni okutoza ekisaka. You're doing a very good work. Yes, ojja kulora. Mumuleke, mumuleke, mumuleke. Mumuleke. Mumwimukie. Mumwimukie. Mwemere. Mubisa. Wenda kugambira. Deoru ntogenda rukira. Onkizire mirundi nyingi. Nkwenda mpulize. Onkizire mirundi nyingi. Okankira omurundi gwe omunywani wawe obwo omulekeire emotoka nkaba nyiziire iwe niwe baine ojja kufa we yafa okumpuura okankira omurundi gwe obutwa ogwa house boy obutwa bukaba bwawe wabuguruka okuura okankira omurundi gwa kibuule girlfriend wawe ogwo yatemeirwe n'emotoka okumpuura iwe ogenda kunkira emirundi okuteekeza lwanga wawakola ata gunu oyina kutaaha mumukolo mumuhe give him. Abantu bakwita omuntu okubamanyi Katini. obetegereze. No, don't. Kasatu bakwasire. Kasatu bakwasire. Alo mukamate mukamate. Ngambire mukone. Omuntu akozere atabana ko kinu kimpingura ino hati abasirikale kuja wange. I didn't expect that. Ate banaboji babakwasire. Ensi yakumpindukaho. Ensi yakumpindukaho. Kikumanyisa bire byona ebyakabaire babyetegereze. Poliisi inakuba ebikengere and that's why they are looking for me. Kandi nyowe kukwata nyowe barakwata gwange omuzimu. Impossible. I can't get ashamed. Kuba kijja kunswaza muno kunkwata. Ate ekiro kimwe omukama bana abakama abeira bakagenda omu kisaka ati basangayo ebidanda, omanya ebidanda ebirolero. Ebirolero. Hati bya omukama byaja byamuteekaho amatu. Omanya amatu nk'agembuzi. Gaba garaira gati. Hati omukama yasibaho ekitambaara. Yagamba musaija ye bw'olibibaza nkuisire. Hati bagaruka. Debisangaga orugambo. Ehe. Hati bagarukira abantu batandika kaguza omukama kayesibire kitambaara kayesibire. Obu omusajja naahya kubibaza. Baitu kiro kimu kimuhingura inaho yagenda yalima akaina omuzigati. Yagamba yakwibaliza omukaina kirai kumuniga omukama ina amatu. Akaba nakyakibaza amatu nigaija haliwe. Bana bange mugisa karanda suruza hano in fact kintu kirungi nukwakanyikaza. Bana bange nyowe niko nkwenda nti mwikalege musemererwe muti kandi mugonzanganege. Mugonzanganege. Sawanyu mugonze, braza wa mugonze, braza wa mugonze niko mwikalege musemererwe muti na mama wanyu. Niyembeere egyo nkwenda bana bange. Ego tata. Tikwenda kaga nimwere muteralikiraga. Baitu tata tulinka family zohura bali mukubisa na kungana tuikara ntusemerera. Nikyo kintu kirungi ekyo nkwetaaga. Tata maliko kirungi muno ogambiremu ebigambo mali byatubumbabumba emitima. Baitu kyekyo okusoma. Ngerezaho kimu n'amaani gange goona. Habwokuba nkumanya mbwire bw'omaiso ngenda kuba na family, kuzaalira abaijukuru. Nikyo nkusaba nti mweyongeze emisomo yanyu mwongere mutima w'amaani, musome kurungi. Nyowe bino ebintu ebimukurura binu nyowe nkabituyirira. Bino byange mukyetegerize. Ngwa nainywe musome muturuke mukole ebyanyu. Ati tata obwo nyowe na Mugisa tutange kurwana ebyobugaiga. Tuli bagaiga omutima tujja kukola byaitu. Tusabirwa na ebintu bya tata. Ite tuli nkazire families. We cannot no. Ezohura bakwirukangana bakora ki. Titusobora tata. Tuli bantu abakenga baina mu ruhanga. Tinkwenda mutali kuzanazana mukuzanana mukusoma no mirimo yanyu yona no kwenda mwekambe bana bange. Kandi mwijukanganege. Nimumanyangana. Anyo dadi nkutekera mukimu amani maingi mukusoma. Soma kulungi mwana wange. Mwekambe. Kale bya tata yangambire. Atuikalize na bene baitu n'omunyanya nyowe. Natugamba tugonzangane. Natugamba tutalirwanira ebintu. Lwalimpikira ati manya bihondeire. Bino byonna bikaluga kiramo. Nti batampa obugwetwa. Kyonka kandi se akaba mpaire ebintu ebyabaire nibisobola kunyikazaho. Nibyanga kaba bimpaire. Binu byona birugira kwenda ebintu bingi. Mbanyagumisize ne binyina ebyampairwe. Nkuba endali nti. Dora nkunkwejukya. Sincerely speaking, ekindo nkukyereetera. Mundeke bantu inywe. Kino ekindo nkakyereetera. Nigwo omururu kwenda ebintu. Okay, let us let us pray. Leo nyagia kusabisa today for the first time. Ah. Kale family yange n'omwana. Omukazi wange n'omwana. Mala omukazi wange nyamubinga. Yagenda n'omwana. Abantu wegonza tulomba kagakunyirira. Bajamanyire ija hanyuma. Kale norora umoja wa bandi akafua. Habwa house girl wa bandi akafua. Habwange. Kampikize harabantu kankozere bintu bingi. Halimpikire kuzoka nze ndalibanize. Abo kwapikire kunzerulisa police. That means ngenda kwejukia mune bisingira. Ubalankwata ngiya kuswala the whole of me. No. Kansala magezi nyite. Abo okuba tinkuikiriza kuswala. Hakiro murambo nigwo aswala. Enough is enough. I can't. Ndaswala murambo. Kyongambirege kya mazima. Kimanyire bahemukanye sirige kurutaka. Nyukuragana yongerayo nantwara omunda nantwara omunda. Genzere kumpiki omunda nsangire abasaija abarwagunagire batandika kunte kunyita. Kiro kino mbaire nfiire tokugarukire kundora. Kusiima Ruhanga ahabw'okuba naiwe hati ori kumwe. Mbaire kiro kyaleero. Mukabaliza ebintu bingi. Ngu niwe yakutomiire, niwe yasidikire obutwa, bamuheereze tu. Ebyo byona. Hati nanyabire nenda kumaliya. Tusobola kwikiriza omuriro gwabahemukaire. Polisi kuba etaizire. Mbaire nfiire, polisi niyo yabire. Wamma iwe, nyonyekengeirege. Ninyo wasindikege polisi. Ekintu ekyo nyekengeire nyagamba hasa kubaha ensonga nubo nyandeka polisi. Nyagisindika. Mwebale muno mugonze. Kino ojunire obwomeezi bwange. Nyowe mbikengerege nyakamba sakuba ensonga. Mugisa. Oliyo kulonga? Kulongi dokita. Era taata. Mpola mpola. So omulwaire ono era nga nyinzire kugamba ate ali kulungi. Nkugira nomuragenda mbalagire. Ya ebintu byona ati turata ntururangire mbazi. Baitu kubagondeza kwikara kulungi. Kange kurura abalwaire bandi kuno. Webale. Mugende kulungi. Mugende kulungi. Webale. Turagire Dr. Bye bye. Ati nimugayo mpora. Kandi kwenda bita nakwebaga kuko. Ebintu byona birimu. Birimu. Khayro heflaska. Heflaska. Okay, leka nje. Mpura maka hongu roba turaraba hala supermarket ongure ekyo. Obuye kunywa biraho wayakira uranywa amafuta petrol station. Mara. Nako baganywa amafuta. Reka ngenda kuhingira. Kandi omubazi guno mugitwara ojja amazire kulya. Mugende kulungi kyali tubagondeze okusiima. Kale wambiri bajja mubale tujanjaba nawe. Bale kujanjaba nawe. Hey, we are going. Tukaitira kimuka apangisize. Timanyire hati kikusaba kwekiririza omusajja ogwo kwita kikino nkura nkura taro nsongo niwo omwe akwenda kwita brother we hati kandi ngugu agarukira kwita kintu tinkura nsonga muno omusajja ina sente aina family hati ekintu kyo nsonga kimunegi. I think ekyokwita brother wono kusa nikyo kimurumiza yagamba nawe kayeite. Ale timanyire omusajja ono kiki kusaba kuba kirugira okwita abakuwa tubaire akimanyira ali hamusango akuserurwa ina kwija abaze haki kiki nsonga kyabali yatandike kwita brother we then hati alikuwa yite sajja ina sente inzu nyumba igena inju nti sana kutekeza nikitekezo kyo kwita aina sente aina abana fate family agirekene bonabona so hati emotoka aina ebintu business zezingiza abayina kwa nko muntu mugaiga kubania bomezi bo maiso hati kimanyene kigenda ali kirugiye kwita. In fact abe naenda kuburaho maybe abuze bwa kaisu nyoni konkurura sakwaweza niba ile nsonga ekyo okay so akone kyo kalika tugetuserulize tujja kwetegereza enfa ya hale rugirire. Story today. When the king was born in a manger, in the small town of Bethlehem, unto us all Jesus was born. Lord upon his people. All of the Spirit upon us. Hello. Yes, please. Yeah, Madam Kahumza. Yes. Afandi. Which afandi? Yes, please. I am not getting you. What? Yes, Bahemuka is my son. Afande, Afande, please, please, please don't kill me, please. My God. No! Yes. Omalirizeko emirimu yawe. Nkuruga kumaliriza. Nkuruga kulima ifo hali. Mbu muli omusemezemu. Musemezemu nakalinya katemera komukonari. Akatemere kali ka round nkadadi nka mami kwa. Yeah. Na brother manyini kwa kenda. Ebyo natuanze tubireke. Manye kinkwetira hano. Kwa. Omutima gwange nigukunda. Oh my God. Tikikusoboka. Habwaki? Nkuga family engayigane munaku. Yeah. Tikikuija nayo. Tumu. Ifa sweta. Nkimanyire ndi muhara wa mugaiga esinyaka leka bya bugaiga ki betege nayo advantage ya mani. Oh no. Nyo kuba mugaiga. Nso okuteeka mu sente naye nosifoka iba wo mugaiga no kunsiba. Ebyo kusiba ndi 18. Nyine emyaka 18. Maye batekaga gagamba akasibora nankire. Ndi ya university ino. Tikusoboka. Hati Linda, yotafaayo. Obona no tinekyo omulimu? Yeah. Isenye ebyo bugege byalekera unaki emyaka 20. Desire. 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 Wanji. Mami Mami kiki? Desire. Desire. Okoyeta ki? Okoyeta ki? Mami nkoze. Oba inokola kinegende omangukopyo. Ogwo omukozi wano nyina kunyumya n'abakozi. Mbeje sinimugamba kyangu muneki mbe nimugamba. Mbe nimugamba asalirira aka Kangira, kangira. Osopinga ekyala ebintu by'omukichumbi. Manyire ngo mukichumbi tuna ebyo kulya byo. Ngambire gana go mulimo gwange gamba oli kusalirira akamuli. Bitukole yakubura okuziri. Eh? Na. Genda mukatale. Genda olole driver akutwale mukatale ogule ennyanya, ogule obutungulu buli kimu. Tinyina mani mami. Desire. Ompura buhura. Okuhura hata okuzira habukosa. Ngenzere. Ono nwako muhagahaga. Abaana bagenzere ku ndema hati. Chumu. Mama. Chumu. Tata. Okunyenza ki? Kya. Okunyenza ki? Kya. Oyibe kyakulesera hano? Kwa. Embibe yokolo gimazire hata ukarukia na muhara wange. Tinka mukwaino mama. Nyondi ndo. Njakuta musente tumu. Yochimanyirwa. Njakukola ki? Ntakiwa kwa wesinikiriza n'omwana wange ne uri no iwo mukopi wo muheki. Eh? Omuheki iwo munakuchu. Kya mama. Niko gusembereyo. Ojenywa enseno enseno omuntu narunda ente mwaka mwaka kasente kaabo oje enseno nyo Mukama Ruhanga wange nkali yake bojo bwavuka bwanyita Ruhanga wange baitungira yaba omutabani wange ora yafuye Mukama Ruhanga wange bagira ebyobugaiga bingi ate yitagenda akanyamba kimanye nyo Ruhanga wange nkali yake mu nsi yawe muno. Muntu nosera na akasente kojo nikakubura nomwale kunoburwa mugozesire ekikumi enseni Ruhanga wange nyo Ruhanga wange nkali yakyansi ya Mukama hano. Oba ntunde eggaali eno oba rundi sintunde ente eno ensi eno ensi eno Ruhanga wange baitu Mukama wange aija kunsi baitu akaba nyina omutabani wange ali mugaiga muno timanyire akaba aine ebyobugaiga bingi oba nsi agenda aine bampaho nanye ebyobugaiga bino. Omanyire kangenda mba mugisa kuno. Kusiima habw'ekeenu, kusiima habwa munywani wange Mugisa antangire omu kiikaro kinu Mukama. Taata, turi omu maiso gaawe omurundi ogundi. Okagamba nambere barabaga babiri rundi basatu, oraba hagati yaabo. Mukama oli hagati yaitu, oli mwekeenu Mukama. Ninkukwasa ekeenu Taata. Omanyire ebizibu ebyekurabamu, omanyire obusozi n'ebihanga nambere ekeenu erugire Mukama. Kusiima habw'omugenzi Kahumuza Mukama. Kusiima habw'ekeenu yoona ey'okwatiriire walinda Mukama, ngiteeka omu mikono yaawe. Ribasakataramamamamama sirimuka Taata. Riprosakataramamamamama rikakaya totekeye ribosekatakaramamamama. Yes. Sirimuka okole, leka Mukama wange byona amaziga gecuzire Mukama, gafuke enseko, ebihanga ebyerabiremu Mukama, bufoke busirimuko n'omuseeto mu ibara lya Yesu. Leka amafuta gawe gaswekere ekeenu, ogisinguze Mukama, omu Yesu Kristo Mukama waitu. Itwena tugambe ekinisa kikugaruke. Webale Yesu. Hallelujah. Ya, ah, ngoza omugisa guno okusemererwa kwingi okusiima omuliisa wange Kosiya Emmanuel habw'okuhikiriza okweta kwange okwija omu keeno. Maliko, kwija kwawe kukozire eki embaganiza, nkuhuura ngarwire buhyaka. Mukama akuhe omugisa. Kansabe pasita aturamukyeho. Omulisa wange ogwo mugonza muno kandi atwanjulire n'owaizire nawe. Abantu bakwekaguza mukazi we oha ebigambo mpulira abantu nibahweterangana. Pastor, the floor is yours. Amina. Ekitiinisa kigarukire Mukama. Webale Yesu. Abooluganda, Mukama asiimwe. Amina. Mwebale kututangiira. Munywani wange kandi Omukristaayo wange Omunyoro Mugisa, webale kuntangira mu maka gano. Amabara gange ninyowe Omuliisa, Omuliisa Kosiya Emmanuel, kuruga mu Calvary Cross Temple, namberi munywani wange asabira. Tindibasire nyenka, ndibasire na omutenderezi omukugu, oruganda Sister Kajoina kabaramukyeho. Musibire muta? Mukama asiimwe. Nsemererwa n'okuba mu nju eno. Mwebale kututangiira. Omulisa wange, mulisa w'amaani, obwasa ebintu bikorwa. Amabara gange ninyowe Sister Kajoina, nk'oku abagambiire, mba mutenderezi. Mukama abaho omugisa, tutangira. Mwebale, mwebale. Maama, omuliisa ono ebyokubibazaho biri bingi muno, baitu omuliisa ayemerere hamu ne Ken. Bwe nali nkamuteerera esimu naimuka kazibe saa 7 kiro, tuli nka tuli mwirwaro, omuliisa naimukiramu. Muliisa, Mukama akurole mumali, akuhereze muno omugisa. Muliisa, okozere kikuru muno hali Ken. Kura tuli hati nituikalira omu businge bu. Ngonza kusiima muno maama. Maama mali abaire mukazi n'ekicweka. Nyo maama nkweta hiro. Maama arwanisize, yarwangwa amaka gano gabaho kandi omu bumu. Maama, Mukama akuhereza omugisa kandi akwongere n'emyaka. Maama ogwo ali muntu atugara haihi. Tuli basajja bakuru hati, tukuzire, baitu atwikaza nk'abaana. Oli nkaha kiki mama, bingi byokumubazaho. God bless you, mama. Love you so much. Ya, ngonza kusiima akasisita kange akato Desire, nkendereza muno Desire Karole. Ya, kyali sister wange ogwo abaireho muno Desire. Muli mbeera bungaruka buno ebintu bintalibaniire.